Baade mui mori giyum buli hoiyaré de asé, agagura hóbor ói giyé, gurufe gurufe diyé. Tar baade ar Bangladecór kemot diyé aga. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Jaber Arkani. Aziya aigiyé de bicí ekkán zoruri hóbor, hóbor gán óiye de Super Star or. Tóile Super Star or bicí hóbor ókkol faa zadde, Super Star mori giyé de yían. Zeén niki TikTok ot góli no farir, Facebook ot góli no farir, YouTube ot góli no farir, Instagram ot góli no farir. Cúde hóbor faidde Super Star mori giyé de yían. Zibá niki onorá de sinó Super Star, zibá niki Malaysia asé íba ari. Tohón Super Star e ekkán video post goijjé de, ziyán niki Kuala Lumpur asé, Malaysia, éntu. Toi ze manúic úne niki video tuillé Super Star mori giyé hoiyóre, é manúic úne Super Star olla ducmoni gorér, endilla hoiyóre Super Star or mukóttu aziya Super Star ki basi asé ki na, náki mori giyé yían Super Star or mukóttu fúniyum. Tóile báiyain beggún video wá cúruttu loi céc foijjonto Super Star or hotágin beggín fúniba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, onor bái Super Star. Toi dehón né ó báiyain na? Toi eçé social media mazé, Facebook or mazé bóle, tar baade mui mori giyum buli hoiyaré de asé, agagura hóbor ói giyé, gurufe gurufe diyé, tar baade ar Bangladecór kemot diyé, agagura diyé. Toi garir mazé, tar baade motor loiyaré accident hái buli hoiyaré mori giyé buli hoiyaré. Toi ó bázi ól, endilla ducmoni ham maincé goré niki, buzón na? Toi kiyólla hoilé ó bázi ól, tar baade mui asóm de Malaysiar Kuala Lumpur, ziyán niki Jolan Alu asé, Jolan Alu asé, maziya. Toi beggíne dua goríba ó báiyain. Toi kiyólla hoilé noóde hotá iín banai banai aré mani ki endilla tuli diriya. Toi bout bout maincé biccác goríbo hoiyaré more kol maijjé. Toi biccác gorá no goríba, onor bái Super Star asé. Assalamu alaikum. Beggúnoré beca beci cúkuriya. Añár video gán cúruttu loi céc foijjonto saiyó de yían olla buli. Añár channel wá notun channel, onorá añár channel wá subscribe gorí rakó, endilla notun notun information ókkol faibólla buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.